Polisi di mana? Dinas di mana? Saya di kantor, langsung aja ke kantor saya nih. Ah, tunggu deh. Apa ini, Mak? Mas Surya di mana? Surya. Di gudang. Kemari, Mak. Dua sia? Hah? Yo, urang baliak, yo. Hah? Terusin, nah. Udah, itu aja. Berapa? 11.000. 11.000, Pak. Enggak. 39. Terima kasih. Ada makan di Facebook kena? Hah? Di Surya tu nak? Ini doang. Woi, pada berapa? Ah, tibo dah. Gitu, Mai, ringan, Mai. Oh, banyak. Ah, tua. Sari kurma tu je minum urang, duo ribu abih. Sabotol 250 mili tu. Apo rumah bagi urang mamuah. Main kupiah. Ha. Kupiah ciek. Oh. Atau anu siko, nan salempang siko namonyo tu? Oh, sorban. Sajadah dak? Sajadah. Ah, sajadah ciek. Mana dak? Salat. Ndak baiak lah dah. Iyo, batua, batua, batua. Mungkin pai kanu, dah, panas. Nampak, kemana dah? Kemana dah? Nampak dia bilang, bapokok baju koko. Tadi kan lah awak suruah baranti permai tadi je. Bisuak tutuik, bisuak tutuik jam 7. Ah. Main, eh. Eh, apa tu? Ah, mamuah lah. Kan tak, eh. Aman, kian, man. Mungkin ke sahur, eh, pas sahur panas saya. Kan lah kecil panas sekali. Dulu ndak bisa. Siko komandan di siko kuah. Ha? Karena Awak ge jak, Bang. Santai, santai. Balo raso Cipanas tu kan. Mang, bedit lah. Lapan puluah modal gitu. Apa? Elf, ya. Ya. Satu mau produk, kan masuk sebelah, kalau hanya dari kali masuk dijual tu. 2000, 2000 lah. Kiranya lengkapnya. Masalah jual kan gaji gua kau. Lawan ada tes sama. Bisuak lah.